E whakaae ana tētahi o ngā kaiwhakawā o mua o te Kōti Whenua Māori a Tā Eddie Durie, e ahu ana ngā whiriwhiringa e pā ana ki te ture whenua Māori ki te wāhi tika. Engari ko tōna hiahia kia kaha ake te mahi a te Kōti Whenua Māori. Kei te māharahara ia kei mahue ngā kaipupuri whenua wahangū i ngā whakaritenga hou mō ō rātou whenua. Anei rā te pūrongo. Me whakamāmā i ngā here ki te whakapakari i ngā whenua Māori. Nei rā te whakahau a te kaiwhakawā o mua mō te Kōti Whenua Māori. A tribe is not is not constituted by the people who are not there when the battle goes down, it's constituted by the people who are there and it's starting to head us in that direction. Kei te whai ia i ngā rerekētanga ki te ture whenua Māori, he whakaaro anō āna mō te mahi a te Kōti Whenua Māori hei tautoko ake i ngā whānau nō rātou te whenua. I would like to see it to be a keeper of process but not a decision maker on policy. So the court will be responsible for process and say if the process has not been right, go back and do it again, but the policy decisions must all be made by the people. E tautoko ana a Jury i te whakamana ake i te ahi kā o ngā whenua. Who are the people who are actually taking responsibility for the land and making sure that they have the, have a, uh, the say in there and that the fact that, that there's a whole lot of absent owners living in Australia or wherever who are not making um, a, a contribution that the fact that they can't be there and therefore you can't get the necessary quorums should no longer restrict development. Heoi, tērā ngā whakahē a ētahi. Kei te mōhio ngā whakaaro ko te, te hunga i te kāinga ki te, te kōrero, engari kaua e wareware rātou ko Wahoroa. Ko te me, ko tēnei i a rātou kāinga. He aha te mahi o te ahi kā? Ki te whakamahana te ahi mō rātou ka hoki mai ki te kāinga, he kāinga kei te tū tonu. Me āta titiro, me tūpato hoki kia mataara tonu, i te mea ō tātou nei tāngata e noho mai ana ki ngā tāone, he iwi koi, he iwi karewa, kia kaua tātou e moumou tēnā mātauranga. Ko te whakapiki i ngā hua o te whenua mō ngā kaipupuri te whakaaro kotahi. Heoi, ko te ara e tau ai ngā hiahia, ka wānanga tonuhia ki ngā hui a ngā rohe e haere tonu ana a tērā wiki. Irina Smith, Te Karere.